La idea de lucha, de esfuerzo, es una amable manera de justificar el rol de víctima, muy humana por cierto. La semilla no lucha contra la tierra para germinar. Esta se abre amablemente de acuerdo a su naturaleza. Lo mismo la flor. El pájaro abre sus alas amable y dulcemente para jugar con el viento. Tu naturaleza te pide que juegues, te pide que seas flexible, no que luches, no que te esfuerces. Te pide que disfrutes.